sur le papillon et l'âme, la Grèce avait un seul nom. Oh, poète, je proclame que la Grèce avait raison. L'âme et l'insecte ont des ailes pour fuir la terre et le mal. Ces deux psychés ont en elles un introuvable idéal. Leur inconstance suprême, leur course de fleur en fleur, c'est la constance elle-même courant après le bonheur. Toutes deux n'ont qu'une essence. Dieu, l'ayant fait de sa main, souffla l'âme et l'existence au père du genre humain. Un peu de la laine douce, de la laine du Seigneur, toucha dans l'herbe et la mousse la corolle d'une fleur. Or, tout à coup, la corolle s'est émue. Mais vers les cieux, palpitante, elle s'envole, blanc papillon radieux. Car l'Éden parmi les branches des profonds pommiers tremblants, n'ayant que des âmes blanches, n'eut que des papillons blancs. Mais, depuis le péché d'Ève, dans les clartés de l'éther, nul papillon ne s'élève, qu'il n'ait rampé comme un ver. Oh, mystère! Ève et sa pomme rejettent loin du ciel bleu, dans la chrysalide de l'homme, l'âme, le souffle de Dieu.